Oke, sepiring bertiga. Pada duo sendok dah surang dah. Dak kan agak surang. Gua tahu tu ya, tu dia. Yes. Oh. Enak banget, guys. Enak banget. Enak banget sih, guys. Ya, guys. Oh. Habis dah, ang memang tu deh. Urang sipin, Pak. Mana urang tadi nah? Urang satpol masak, Pak. Ado ni kan baru. Ya, boleh. Ambo apo? Masak nang ya. Iko nak nampak dalam ko. Lagi bibiang tu, cek tu dah. Biar lah mancuang dia lemah. Minta habis. Minta habis. Sakali apo, sayang? Jak lemak aja mangana ya, Bang. Ah, enak rasanya. Rasanya badecak-decak je. Badecak-decak pun. Kecek ayam pun ya. Kecek ayam pun. Mano ado capek-capek ni, Mang? Mana kami urang? Tadi nampak yang sayur bawang tadi banyak hari. Nah, yang beli.